Sotro arong asar Harsing Ingti ahem kopi koson pen lone ahem me chopidet. West Karbi Anglong number 7 Kopili constituency keparlo Sotro Ingti arong asar Harsing Ingti ahem kopi koson pen lone ajo me kejang aphi me chopidet. Labangso alamthe karjulong pen ning keme abangphu West Karbi Anglong District Congress Committee kongchunbang Chotro Sing Teron ahin pen kesung kephodet Harsing Ingti ahem humri dam pen hormu hortar kipi kepajor dam. Lapen alangli kaningchepon alamthe ke lapuson henlo. Lapen kesung kephovek Harsing Ingti aphan pherangke atum karjupon ahut nangkethakdun ke. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Ahem me cho abang, mat baji hini. Yo, mat ala mehi belong, destroy ta kali. Mat arnam lone, arleng lone, nanglang dokok, mat tin dalo. Mat sok ta dak do, chibirti dolo, sok ta sang ta dolo, mat cycle ta dolo, pen solar ta dolo, lapen serup ta, arloso abang na chibirti poisa tangka anta me nangchepilaplo, mat non abangke nelitum abangke kachiru mahu veng vang mat narbhat et mat kepune chepu khadale. Song mon an bak lo chepon? Mon hongke bak do. Kopi pilo la kakot pini do ma? Kakot ta do, ration card pini ta do ma? Ration card ta me chedalo. Ne ID abang me chela. Ta ration card ta me chedalo. Lapen ke bank account singur ta me chedalo. John ta me chedalo. Chulai tong handalo. Mat para la arloso abang kachiru ma nat nan ne kedam mat nana chilong chilang. Tumi ta kachiru, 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 kachiru. Chiru ma nana ne. Mat tuve ta nangchirulang dak. Gura along si sang yo tumi. Mat. Ladak komatne nanglang vanglo ma ha? Vangvelang. Nangkerap dolo ma mane? Vangvelang. Yok, vangvelang. Nangkerap sara di. Tu. Komat arong lo la ha? Alake Nero. Ingti arong lo. Ingti arong. Nero methang ma lo. Nangmen e? Nang Harsing Ingti. Nepu amen Kamar Ingti. Mar ha neke ala ADC ahut ta Diphu chalo pu ahut ta ket pudun lo laso. Chudok sai chudok the, netum hala arloso pen ata eri laso ke chudok sai chudok the ya ne amat. Thik, neli ke hala kepu tanglo ke than nangkok mati. Sotro Kamar Ingti arong, Agamura arong asar ahem patumi ni ajo baji hini hem me chodetlo, alanglitum ta labangso ahem alongsi kesang. Alanglitum methang mata amat ajo abang amek janglo, laso ahem along mek jang pen amang si alang hala gaonbura pilo, alangli chorlo, gaonbura alangli chor amang si kahoman thu, mane komane sarbura si kangthur. Jo nangtum ahem ke me chodetlo pusi kipu. Lasi amek kepranglo, amat aphi abangke ahem abangke me choteran dutlo, angton hormu hortar anta avedetlo, alangli nangchethan nelitum nanghumri dun, nanghumri ateng, tongsekot pen nanghumri ateng pen pulo tangte alanglitum nangchethan abangke sok pen ke cycle pen chenglok angton hormu hortar same me cholaplo, ration card tangho pine lahai kenangsot a-document ta me cho-etlo pusi alanglitum ningthanlo pen non ahem same lalo me chothailo angton ta hongpharla hempi pu same me cholaplo lalo. Lasi nelitum tongsekot pen nanghumrilo lapen alanglitum aphan neli government ahin aphan choningri kangtung abang lahelo je alangli Harsing Ingti alangli kesung kepodet alangliphan same sorkar pen alangliphan kerap kapajirji aphansi choningrilo, athe alangli sungpiklo, athe hem ason hormu hortar ason anta longledetlo. Je lapu-an kesunglo, lasi neli ahin pen same choningri padikrimlo, je sorkarpi atum, sorkar kachari atum alangliphan kerap kapajirvekji aphansi neli ahin pen same choningrilo.